Ond nawr amser am y newyddion diweddara o Byd y Gadgets gyda Rhi Morgan! Bwp, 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 bwp. Reit, y tro diwetha ti fa, Rhi, oedd hi'n rhyw 2-3 dyrnod cyn i'r iPad cael ei lawnsio oedd. Felly ti wedi cael dy ddwylo ar un to? Ni wedi cyffroi i gyd yn dod â ni fel chi. Soi wedi cael nwylo ar un eto. Na? Mae'n fod o mas mis nesa, yr aploed mas yn yr America, ond sa'n ni'n gwybod pryd gen i fe drawn fan hyn. Ond maen nhw ddrud fyd. Ma' nhw, I'm ddrud am beth ma' nhw, ond mae'n rhaid chi watcha gyda'r aploed. Pidwch prynu fe'n syth, ar os ych chi fysiaeth a deith e lawr mewn pris tip. Na ni? Di Sul. Exclusive gan Rhi Morgan fyna nawr. Deif y pris lawr. Ti wedi dod mewn â netbook sydd falle yn cystadlu gyda'r iPod? Wel, mae'n cystadlu gyda fe o ran y pris. A beth mae'n gallu neud fyd? A beth mae'n gallu neud, ond mae hwn, cyfrifiadau yw e. Mae fe fach, fel yr EPCs cyntaf dyn ni. So ti'n cael Word arno fe, ti'n mynd ar y we, mae Wi-Fi arno fe, mae digon, mae flash memory arno fe. Ond beth gorau am hwn, 99 pint. Bargen! 99 pint, llai na campyn. A, pwynt bach arall eitha pwysig yw bod yn binc fyd. Odi, mae fe yn binc, hot pink, ond mae fe dod mewn llyfr gwahanol. Yn gwybod, mae fe yn dod mewn llyfr gwahanol. So chwarae rili ffast ar y pink, chi yn gallu cael mewn llyfr gwahanol. Ond mae jyst yn fargen am gyfrifiadau, ti'n mynd ati unrhyw le, roi yn dy fag, mae fe'n ysgam. Watcha ti mas nawr, achos falle wneud hwnna ffindo'i ffordd i'n hambag i erbyn diwedd yr aglen. Wel, felly gweld e, o filltir off y lliw ma fe. O beth sy'n gret, ti'n meddwl, beth i fi'n gweld trenu gyda'r iPad, yw dos na ddim allweddell, ti'n gwybod? Mae'n rhywbeth i weid am cael allweddell, yn dweud? A mae hwn, ti'n meddwl, mae'n bach yn llai yn y cyfrifiadau, ond mae digon haws i ddefnyddio, mae trackpad dy ti fyd, a hefyd mae USB ports dy ti. Sawl un? Mae 3 dy ti. 3? Fwy na'r? Fwy na'r MacBook Air. Tua 1. A mae hwnna 10 gwaith cost i'r rhain. Felly, os chi moyn cyfrifiadur ar gyfer mynd ar yr tren neu rhywbeth mewn aberfed. Tren yn y car neu rhywbeth fel la. Mae hwn yn berffaith am fargen fyd. Felly, sa'r seren sut ti'n rhoi hwnna? Byddwn ni'n rhoi 4 i hwn just o ran y pris, achos mae fe'n fargen i gael cyfriadur. A bod yn edrych mor grwfi wrth gwrs? Mae fe'n. Gret, newn ni symud mlaen i'r teclyn bach nesa yma, sydd yn atgoffa fi o rhywbeth falle sydd wedi breuddwydio lan pryd o'n i'n ifanc. Ie, yn anffodus, so ti'n gallu gweld y dyfodol trwy fe, felly ni'n disgwyl gweld sydd wedi cael o Terminator neu Back to the Future. Ond beth yw yw projector specs. So, ti'n edrych mewn fyna, a mae 2 sgrin mewn fyna, a mae fe, unrhyw beth sydd ti ar iPod, ti'n gallu gweld... Neu wisgo nhw, ie? Drôn warno, a gallu di weld... O, ti'n gallu gweld y sgrin, ddim byd yn chwarae ar y funud, ond ti'n gallu gweld y sgrin, a mae fe'n edrych fel bod e o bellter. Dyn nhw ddim yn gyffyrddus iawn. Dyn nhw ddim yn edrych o bethau gorau, ond gallu di gael rhywbeth i chwarae arno fe. Just aros rhywbeth o darno fe, a wedyn ewn ni cael pip arno fe. Ti wedi gweld unrhyw beth nawr? Nadw. Ti'n gweld dyfodol, unrhyw beth? Dim cweit. Cwni off. Reit, mae na... Mae fideo fach o ware, ond ti'n edrych yn edrych, lli gryndo yn mewn clisfonau dy ti ond dwi ddim yn edrych yn dda iawn, ydy e? Na, mae fe'n bach yn basic. Does dim byd yn chwarae arno fe. Ond os nag ysgrifennu byd yn chwarae hwnna, ti dal lli ddod i'r sgrin ar iPod. Wrth gwrs, ia. Gan i ti. Pam prynu hwn? Pryd mae ti just iPod sy'n chwarae fe'n sy'n? Yn union. Ond mae fe'n dda gwybod ti ar y tren, mae'n gallu chwythu fel lan i 50 modfedd. So, mae'n rhywbeth cael teledu yn stafell lan ar y tren yn unrhyw beth ti'n teithio gwmpas. A mae fe'n un o'r teclyn yna sy'n neud i ti edrych yn cool, yn dwi? Mae fe'n, wel, ti'n gweld ti'n gweld rhywbeth nawr. Dyle fod fideo mar yna. Oes rhywbeth yn awr? Oes rhywbeth yn awr? Oes rhywbeth? Na ni, fideo... Hwre! Ma fe mewnna, ma fe mewnna. Bydd rhaid chi just trial un, ynddo fe? Oes, cerwch mewn i siop trial. Mae nhw yn bach yn ddrud, mae hwnna tua 180 pint am hwnna. Felly sawr seren i wni roi hwnna? Achos bod e ddim wedi gweithio, fi'n mynd i dynnu fel lawr i 2 seren. Siomedig. Gan bod e ddim wedi gweithio. Sydd hwnna fynd draw fyna. Reit, yn gyflym, ni'n mynd i sôn am hwn. Odi. Sydd yn grwfi iawn. Ie, Lego camera hwn. Camera bach Lego, sydd wedi cael ei wneud gyda Lego. So mae fe'n eitha camera cyffredin, mae sgrin dy ti ar y cefen, botynau bach digon normal, basic, 3 megapixel yw e, so mae fel camera ti cael ar dy ffôn symudol. Ond beth fi'n dwlu yno yw ti lli adeiladu o gwmpas e gyda bricks Lego. So ti wedi greu tŷ neu castell neu beth bynnag o gwmpas dy gamra? Tripod, unrhyw beth. Sydd yn andefnyddiol, ond yn handi. Bach o sport. Bach o sport. Treina chi sy'n fans o Lego? Perffaith. Sawl seren mae hwn yn cael? Bydden ni, achos fi'n lwco fel mae'n edrych, ni'n rhoi 3 o'na. A mae fe'n tua 50 pint. So ddim yn rhy wael am gamra digidol bach. Na, dim yn rhy wael. A mae fe'n un o'r retro things dan, dwi? Wel, kitsch yn gyda mae pobl yn gamra. Kitsch. Esgusodwch fi. Wel, diolch yn fawr iawn i ti am ddod ar holl gadgets mewn.